Shalom, shalom, shalom matwa Mungu rabi watu Yesu Kristo de Nazareti mwanatu Mungu mbole mtukufu mwenyewe daraja mwenyewe ubole mwenyewe ulibavu mwenyewe ushinzi mwenyewe uzuzi mwenyewe hayati na mwenyewe hayati wa Mwenyezi Mungu rabi watu Yesu Kristo voya ya mahaba voya furaha voya raha voya buraha voya neema voya utulivu voya urutuba voya upepo voya pia za akili harmana hayati yule mpefu. Haleluya. Hazizo lewe nijofanya nijosoma nijofanya ya za Mwenyezi Mungu harmana 1 Samuel 1 Samuel 2 yo kantiki ya peni ya kantiki ya An aifanya mana kakodza akoka mana hale wors dalemba akoka templu rakomia doza twa templu hale woho harmai maneni harma testament sadiri harmana taureta ce testament yo vingi makia taureta ila loi en ce testament vingi zi livre les 5 livres de la loi ivingi zi izabura ivingi zi livre za ma prophète. Alléluia. Il y a ce testament. Le Nouveau Testament, la bonne nouvelle, l'évangile. Madame qui a évangile, yo bonne nouvelle. Évangile, il y a Rabbi Watu Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Bonne nouvelle, il y a Jésus-Christ. Alléluia. Yarma injili. Hazizo simkizambeli Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu arikiliembeli atukuze jina lake. Haleluya. Malatu Mwenyezi Mungu Rabbi Watu Jésus-Christ. Urambera muhumia rumia zina lini rongwe malatu Mwenyezi Mungu batu leo inguju hali zina la Jesus Kristi rikilie mbele malatu Mwenyezi Mungu urenge maulimi yatu urenge mafikiri yatu urenge hanyo zatu utukuze zina lao uweze zina lao usifu zina lao utukuze urongozi wao au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Amen. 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 Dieu est merveilleux, Dieu est grand. Rabbi watu Yesu Kristo wa mahaba wede mwenyewe ya mahaba manele mahaba kamwe ani josoma harmana 1 Samuel 2 kantikia ani ani unumtu mshekaomba kakodza maskini yaka na mshemnyawe akomsonga romana yede mana Mwenyezi mkavenze tungu za huili zini Mwenyezi Mungu wa saharaya be alewo wantoka mshindi Mwenyezi Mungu wakufanya zote mana aridi. De toute façon, c'est d'aller kakula mtu abakarma dunia abakarma zwili sadira abakarma ténèbres. Jésus a jarma injili a jarongwamba tunga wili ni werangu dole koma sema kaparjetsa bonto afanya guguru donc ay haraya. Haleluya. Mana mshemnya penina wayakadza akumteshia ani mana ikakadza akonda templu wakatoto wako swali templu leweni Mwenyezi Mungu Rabbi watu Yesu Kristi atelma arrivenzi wa mahaba ajaribulia zinzia arpatia nuru aribulia zinzia arhunzia imiba arhunzia miguu arhunzia imitsongoma arhunzia imbasera arhunzia malavumba manava malavumba monda muntsio yo udzonya vata malavumba matsala jo wamuya gada yo baliha bio dzonya mtu softa uti na problem hazi zo Mwenyezi Mungu telma arrivenze ajaribulia nzia arhunzia arpatia nuria arpatia mata arpatia heu arambena na muni jemunle munwe mpare hayati mpare mpevu. Haleluya. Hazizo nijosoma ikantiki ani harmana 1 Samuel 2. Haleluya. Haleluya. Je lis la parole de Dieu avec amour au nom de Jésus Christ de Nazareth. Amen. Amen. Cantique d'Anne. Anne fit cette prière. Anna fanya prierini. Omsifu Mungu. Mon cœur se réjouit en l'Éternel. Roho yangu jiviwa na Mwenyezi Mungu Rabbi watu Jésus Christ de Nazareth. L'Éternel ici dans l'Ancien Testament, l'Éternel ici c'est Jésus-Christ. C'est dans l'amba Jésus-Christ wede Mungu rangu le commencement atapaka weda jo fea. Alléluia.
Mon cœur se réjouit en l'Éternel, Jésus-Christ de Nazareth. Ma force a été relevée par le Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. C'est-à-dire vani ani asimsifu Mwenyezi Mungu mba ajiviwa telma furahi. Arongwa roho yangu ijiviwa ifurahi ina furaha na Jésus Christi Mungu mana Mungu amba nguvu. Ma bouche s'est ouverte contre mes ennemis. Wasuno surongomba vimba waika kodza amya Mwenyezi Mungu mba mwana basi ajivoa tellement na lera akomea dua zae mane necessaire Samuel de mana jafanya kantikini sadiri anu de mai wa profeta rongolo Samuel sadiri unu mamzadi wa tuma na waika kodza mamza waika kodza mamza ami akoda templanda ilia na umirmire kakola la kakola telma akasongero ye mana mshemnya penina akumsongaro ile manamba wilini si habari ya Mwenyezi Mungu hiulini koti ya firiona za otadi. Haleluya. Rono vanamba modeli penina akumsonga mnyemba mana kadza akumsonga mnya akumfanya tebwa Mwenyezi Mungu ananda mwambia Mwenyezi Mungu amba aimba mwana atombao atomkonsakre yae. Haleluya. Neka azamana asimbao Mungu sadri asifanya askamru mwa Mungu deman abada. Haleluya. Donc ani banda fanya prierini mana Mwenyezi Mungu prieri zetu zifanya Mwenyezi Mungu wae katonga prieri amba narongomba malangu Mwenyezi Mungu mule fulani vavoyo ti mtukasimia Mwenyezi Mungu bayo prieri be iyo mtu asura pizza Mwenyezi Mungu wae prieri itao rimsifu fanya ntungu yani ziprieri zatu rimsifu Mungu ramu prie rim tukuze rim adore rifanye prieri amba demande rimwambie mba arsaidie ile riparo hayati yone prieri Mwenyezi Mungu ajivona wizo arsaidie paro hayati arsaidie la wala mana tambu za firiona de altadi arizimie ziplaza firiona zode prieri Mwenyezi Mungu azi exauceo. Biblia inasema kwamba Mungu nimbemarike nikitajiri atapaka mpo yangu ikebibwe pole na moteline toto sunone markezo wa eva taokasumbenza taokamwameni tamandu yahe maana Mwenyezi Mungu ana maandu andu Mungu de ule kamkubali amdunga kamkubali mlaiki amdunga mstehi yule andu ya Mungu na wao kwamba maandu yahe atowarehemu arongomba atorehemu wema na wai le mbinguni sadira asremu ya maandu yahe aremu na wao wabenzao le mbinguni hunu. Haleluya. Haleluya. Hazizo Mwenyezi Mungu wa mlibovu ya mbolo mtukufu voiliomba ani alofanya prierini amwambia Mwenyezi Mungu mba waimba mwana atukamruma wao basi Mwenyezi Mungu amba mwana akimruma wao deman abada. Haleluya. Vo amza Samueli de andra afanya iprieri ya harmana kantiki harmana afanya kantiki yahe hamsifu Mungu harmana 1 Samuel 2. Haleluya. Nisregea harmana zatu katipara verset ma bouche toujours le verset 1 nisregea le verset 1 en fit cette prière mon corps se réjouit en l'Éternel ma force a été relevé par l'Éternel. L'Éternel ici c'est Jésus-Christ. Ma bouche s'est ouverte contre mes ennemis. Anarongwa vana mambia Mwenyezi Mungu mba tifurahi swafi zuanfanyia mwalangu Mwenyezi Mungu unbangu ya nyangu ibuha ha mandu sadiri tibala ya mandu ya nyuzao car je me réjouis de ton secours mana tijiviwa tfurahi ha secours wan secours wan bausa wani mbao mwana wan tor matambu za mshemnya toka mtezasha na mfudhuli sadiri waya amambia Mwenyezi Mungu amsekure
personne n'est saint comme l'éternel Jésus-Christ de Nazareth. Kavasi mtu aliyotwara ni kati de mwezi Mungu robotu Jésus-Christ de Nazareth. Il n'y a pas d'autre Dieu que toi. Kavasi Mungu ni kati de Jésus-Christ de Nazareth. Il n'y a pas de rocher pareil à notre Dieu. Kavasi gamber shindo kufana na Jésus-Christ. Alors kavasi tashtu duniani ya mwezi Mungu bali tufana wai. Ne prononce plus de paroles hautaines. Le fait amba an akomtezashira kumwambia tuzapeu asoro kwamba mtu asiprononce parole za hautaines za upomnyoshewe. Alléluia. Que l'arrogance ne sorte plus de votre bouche. Arrogance israélienne romana zanyu. Car le Seigneur Jésus-Christ est un Dieu qui sait tout. Mana robotu Jésus-Christ wewe mwezi Mungu jua pia et qui pèse la valeur de toutes les actions. Na wewe uvima valeur ya pia actions zatu. L'arc des puissants est brisé. Arki ya watu wa luna nguvu za upeu zikutuha. Sadri vile watu kumteza sheri mshimia kumtambisha vile mwezi Mungu mbamana sadri ambabo batia ikutuha. Alléluia. Arki tsongwa hunu arsh sifasa na arsh. Arki ya ikutuha. Et les faibles ont la force pour ceinture. Na ilio kamba mafaible hunu de was. Sadri amba wasi ra faible was kariji. Was karsina leo maslaha. Wasi rilio faible. Rimtumene de mwezi Mungu. C'est-à-dire, kula mtu mtumene mwezi Mungu wa faible. Alléluia. Wa faible. Wasema faible centuria tu de mwezi Mungu. Alléluia. Nguvu zatu de Mungu, de Jésus-Christ. Ceux qui étaient rassasiés, se louent pour du pain. Alléluia. Wakawakura wajisifu adipe. Et ceux qui étaient affamés se reposent. Na wakawakonanza se reposer. Même la stérile accouche cette fois. Ata stérile asrongwa tawaye adza atawaye adza Masteril mara saba. Alléluia. Et celle qui avait beaucoup d'enfants devient flétrie. Na wakana wana wengi wa devenir flétrie. L'Éternel fait mourir et il fait vivre. Mungu wayo daulao sawaye de abonesao. We da bau hayati. Il fait descendre au séjour des morts et il fait remonter. Waede atauti wantu harmana séjour de moru wantu séjour de moru c'est-à-dire wantu wafa peleke c'est-à-dire hama séjour de moru wantu wafa ambaka mameni Jésus Christ wao wasira séjour de moru na sabia mwezi Mungu maana kwa mamini sawaede remonter wantu du séjour de moru sawaede avau hai c'est-à-dire kula mtu kama mameni Jésus Christ va salar ma séjour de moru be waetena waejo mana dunani unus dalemba klasa mirongo vani unamfanya vidomba upeleka mwezi Mungu irongo l'amour ya deux morts ya l'amour peleka ya l'amour amba kama mimi mwezi Mungu kamdunga katupara hayati. Alléluia. Le Seigneur Jésus-Christ a appauvri et enrichi. Mungu roboto Jésus-Christ waye utajirisa sawaye uskinisha ufanya mtu maskini wewe utagirisha mtu. Alléluia. Il abaisse et il élève. Waye uhedza mtu wewe shikiza mtu. De la poussière il retire le pauvre. Mungu mashfandiansi waye umtoa maskini. Du fumier il relève le faible. Harmane fumier ouais relever le walio faible. Alio lemevu. Pour les faire asseoir avec les grands.
ili anawahenti sena wantua boli sadra awa tajirishi utajirisha hunu de uhayati de paroli ya Mwenyezi Mungu de uhayati de mpevu. Il leur donne en possession un trône de gloire. Waiwava trône de gloire, trône ya utukufu. Oui, c'est à l'Éternel qu'appartiennent les fondements de la terre. De Jésus-Christ, waida posséder oui fondement ya yi shvandriants. Alléluia. L'école shvandriants. Et c'est sur eux qu'il établit le monde. De harma shvandriants sena de a établissé le dunia. Il gardera les pas de ses bien-aimés. Wayo ou protéger, c'est-à-dire way garder zinzia imimbiatu ramondra ya wantu awabenzao, tandis que les méchants seront réduits au silence dans les ténèbres. Na wantu apeu chipisiwa wakiarimana ishiza. En effet, l'homme ne triomphera pas par la force. Mwanadamu katso triomphe hasbabu ya l'homme ne triomphe pas mwanadamu katso triomphe sababu ya nguvu zake bila sababu ya Mungu. Les ennemis de l'Éternel trembleront. Yamandu yarabatu Jésus-Christ watu didima. Du haut du ciel, il fera gronder son tonnerre contre eux. Rangwar ma wingu ula wa wingu juu na waye ato didimisa atobele tonnerre contre yao. Le Seigneur Jésus-Christ jugera les extrémités de la terre. Robert Jésus-Christ a jugé le dunia mafia machmandriansi. Il donnera la puissance à son roi, à tomba puissance, et il relèvera la force de celui qui l'a désigné par onction. Nawaya tovanguvu ou amba onction, mtavula onction unu demtu amkubali Jésus Christi amdunga ukwelu Jésus amjadza furaha amjadza baraka amjadza uhayati. Hallelujah. Elkana repartit chez lui à Rama et l'enfant resta au service de l'Éternel devant le prêtre. Elkana aregia à Rama na umwana abaki na prêtre imamwa tampluhuli. Haleluya. Hazizo rono vanamba Mwenyezi Mungu aishiviwa nekamba mtu amia dua deja dua rimia uzo rimie dua za mtu kuzadiwae sa banda arjibu rishemeleze rifanye rikena reconnaissance rikena zema rijiviwe rifanye témoignage pour sa gloire. Yo désolé Mwenyezi Mungu ashivona wizo hazi zoro vanamba ani kakodza mshemnyako msonga roho akondra kana nafasi how you pray a persevere harmana prière a baki harmana prière kalisha atampaka Mwenyezi Mungu amuexauce. Haleluya. Haleluya. Mwenyezi Mungu amuexauce de aja ko je reconnaissais amsifu Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu zole tungu asao. Mwenyezi Mungu ajiva mtu amsifu. Arambia armana psalm 100. Senda mwana psalm 100. Psalm 100. Arambia armana psalm 100. Poussez des cris de joie en l'honneur de l'Éternel Jésus-Christ de Nazareth, habitant de toute la terre. Servez l'Éternel avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Sachez que le Seigneur Jésus-Christ est Dieu. C'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple, le troupeau dont il est le berger. Entrez dans ses portes avec reconnaissance. Alléluia. Dans ses parvis avec des chants de louange. Célébrez le Seigneur Jésus-Christ. Bénissez son nom. Car le Seigneur Jésus-Christ est bon. Sa bonté dure
dure éternellement et sa fidélité de génération à génération. Hallelujah. Rono banamba. Mwezi Mungu arambiamba rike na reconnaissance. Rende mbele na reconnaissance rijiviwe. Riti amor fanya tongo rijiviwe rimidie. Hallelujah. Azizo na kina furaha na raha na buraha minoni ya Mungu. Shalom, shalom, shalom. Soyez dans la joie. Hallelujah.